Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha troxy Kopili constituency lo Chengbong Karbi cultural holalong adue hoyalam the Hills Tribal Confederation ASDC KNCA KSA tumpenching waipon. Non malom Assam Meghalaya adue hoyalam ki soluk sodaka jok Hills Tribal Confederation lapen ASDC KNCA KSA tumching room si maing nipon. Bangso mai long mai chari pon XEM Rensing Bay Hills Tribal Confederation convener Khorsing Teron ASTC Mai Phu Chandrakanta Terang ex-minister Holiram Terang, ASTC Joint Secretary Sarsing Ingleng Lapen KSA Tiripi Mai Phu Jameson Timong, Jakasa Long Claim Bang Stallion Ing Tia Tum Chitongdun. Labang So Mai Border Alam The Chomang Pen Kacharwo, Muthade B Lapen, Am A Khanduli Along Kacharwo Putak, Jingwai Pon. Bangso jok non ke bang ji arua chiklo ni phai kre hiniar ni hamren disia sai hemalong Hills Tribal Confederation ahin pen pinpora lo pajodam ji lasi Karbi Anglong ke do thoinglong arada phan chuning ripon bangso mai long nang chirap chito dunang ji lapen Pius Hazarika tum keseng Tribal Committee along Nijang Karbi Anglong pen member ke do dun lakha hini amri MAC dio phing maslai Lakha ke thom chin thong MAC a visit kro Lakha pli socheng MAC het sing rongphar lapen Lakha sirkep amreng EM Rina terang piatum kedo dun a committee ke jokche lasi prabjin pen bangso a tribal committee ke ing thanangji pusi pherangkya thengno ningjepon Eta chini lo Karbi Anglong arat ta chini lo kedam tang April chiklo krit roxier ni muthade long la pen kedak ami along si tame ami along abang ke council entry tax gas bang gate bang si tidak la pen ke halapu muthade long ke Meghalaya police chewan sila tu muthade rong asor phan ke ther ke hab dolo la pen hala muthade asor alam jong si kroi kri pulote nang tum non pi sung krungi pu alamanda ke ther ke hab dolo Nasi nona bangke kupiloma lailitum Karbi Anglong 10,434 square kilometer lahen lailitum Karbi Anglong along lelo Karbi Anglong lelo pen la so along liu kacerai ne bangke non ke ilitum si cerai nang ko athi Kritroxier ni lapuan alam doko ka phita council pen ta ethi alam klangkle la pen ke ala state government pen ta ethi alam ta klangkle la so teng pen lang dang te alang litum ke la bangso adu ya hoi kera ye bangke ilitum thang ni nge the de melo la sin nona bangke la bangso Karbi Anglong adui ahoya bangke ilitum Karbi Anglong rat emet hanga masih cerai nang po lepen cerai tekvek nang po nasi pini lada ka bangke ke cengsia consultative meeting lo ke jepan ke peri koson ke claim ke dam se ke meima ke choki ma ilitum along le thirklong ke doi ma hala so ke cengsia mai lo lepen ke non ke wangji krehiniar ni hamren along DC office adung masih tetapi si dhorna doji ka protest dhorna hala so dhorna long si tame Karbi Anglong arat na hok ke do tuman si tame ko pinang do nang cheto dun pe dia phan si choning rilo lapen ke la bangso Hills Tribal Confederation along ke do asong an si tame ASDC KNCA kadu ka pen chenglok jakas kadu pen HTL kadu pen chenglok si tame lanon Assam government lapen Meghalaya government atung ke ding give and take ku polisi kaci pila pen kedeng laso polisi bangke niltum ke deng ke athe ke Karbi Anglong ke Meghalaya phan ki pinai long leta be Meghalaya pen ke long nangi hala bang ni tumphan nang pinai ku tanil tum ke puar di mabela si pupe la pen ha faru krisir kebra pokebra sia ningkan pen sitame ala dak bang adue hoy Sunglor dolo lapen hala so duya hoy pen akaprek along leke Meghalaya lo ke litum Karbi arat ke Karbi Anglong asor ke ludan be lasi Meghalaya phan longli ipinangi adim ave lapen Meghalaya pen longli ke hangka be lasi la so give and take a policy bangke nilitum ke krokrelan par si tame nilitum dimana bangke ani si chief minister ke bang huta memorandum me pak pidun lo hala bangke JCCPA pen si pidun hala dak si tame pulo lanon Pius Hazarika ka chepahempu la so committee hala so committee bangke ampen ladak ke committee long ke member ke dodun ke amreng pen ke elitum daka MAC lo non ke EM lo Rina terang pido lapen ke hala socheng pen ke head sing rong phardo
lapen Chinthong pen ke Obijit Krodo lapen Amri pen ke di Ofing Maslaido lasila so komiti sitame withdraw nai lapen Jongsi ahogahat la block 1 block 2 Khanduli PCR Jongsi Meghaloi Damjui pulote labangso arpu labangso adaya bangke Karbi Anglong Autonomous Council non kachari boma tumsi labangso adaya bangke doi Amreng Border Committee kasung natum kan nang tum kacing kia cingwai dulu mah lemon dak kade pan kali la bangke non amat ke awilang hejo la penke non amat kacini ke la so ABC bangke non si nili karjulong lang la penang lipa cini dun po ningarong lo la penalang litum pen sita men litum birta chala ce apo la so tengsi ke kado kave la ABC pudet kali lo border ajeng ke dua asong pudet kalo Karbi Anglong khela pen longri long pada farman karja puas song pen anke kacing ki kace than pen laso ke claim ra pedi fanili tumbori po la pen ke la ke tu non ke wangji krehiniar ni hamre na long dhorna ke do lale ka pijut kali la dak pen eli tum je pini pen ke chenglo hala ke puthot lo la so pen afisi la so bange dambom po ili tum adu e hoy thir klong kletik ke la hills tribal confederation na hin pen ke la pen dak ke do na song do ana bangke la ke claim bon bompo so la rat ko na sa pachini mala Hills Tribal Confederation mate all Assam Hills Tribal Confederation all Assam Tribal People Confederation puisi tuning Oktober achiklo pen si la kachingwai chenglo la pen non puta labang pangdak pe memelang halaso keseng inang ko kadim bangke non Assam angkang Assam arlo kedo tribal atum an sita me akhaitin sita kisung si kache tong nang lo bisar lam longli phelang alam pulote plain na jo sita me laso tribal belt and block anta ki free ye fancy bor ilo lapen ke tribal lapen ke longli ke pacheka kone na ok sita me ilitum Karbi tum handa tupe lake lang lapen langa ok ateng lo langa ok ta langyong pensi ended ra korabi ko lo pulong te lake lomso chardak flep po thilot dasi hala so tengsi hala dak tribal ke doan boru pen chenglok missing pen chenglok sonwal pen chenglok ke doan ba tribal ilitum Karbi tum pen tiwalo lahoi rabha lo lahoi kadok kave ilitum chelang pet pen si hala so all Assam Tribal People Confederation puke ke seng pola pen ke non la incorasiar nilote la bangso arona teng pen pangdak po hala da convention sido po hala si pangdak po la pen hala so along ilitum Karbi Anglong arlo ke doa tribal tuman sida Karbi pen chenglok kopi akisung sika chetong nang mahala an sita me hala dak ke ponun thegia bang phansi ko pilumai litum la dak ta Hills Tribal Confederation po bangke ke seng la sila bangke ilitum lesung krung sitame ilitum ta iri chenep nangkok lasi tribal doan ke Assam arlu non ke doan bangke bisalam naga tum ke bang amethang state do koklo halatum ke almost secured lo lason si mi ason kisung ke phonang bom sitalai methang state kabe bang state arlu ke do non tribal state arlu ke do dun kok ajoini si lasila non tribal state arlu ke do tribal atum an la kisung an sita kacetong ason doan sitame kisung keboy kacetong an doan sitame laso kacerap siroi thegi phan lapen ilituma demand autonomous state a demand long standing demand sitame dakra hala kaprek thoi ke dua tribal tum ta nanga pachitu dunji hala tum apenta kerap ke long nangye phansi la Hills Tribal Confederation ta ke seng